Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 15 Zanvye. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante i ekspekte redwir son depans par 800 000 roupi tou le mwan atraver lenportasyon bann tes pour COVID-19 ki STC pe enporte. Tyermenn Lasosyasyon Dimoun ki dan biznes lenportasyon e lavant transpor i dir zot apresye ki gouvernman in tir sa taks tanporer 25% lo lenportasyon loto. Nou vwar bilten an detay aprezan. STC in konmans vann bann rapid test kits pour COVID-19 avek bann lorganizasyon e lakonpannyen. Sa dan kad zefor pour redwir depans gouvernman pour fer vini sa bann prodwi. Se selman bann lakonpannyen ek lorganizasyon ki ganny laprouvasyon lasante e ki kapab aste sa bann prodwi avek STC. Gouvernman pou benefisye anviron 800 000 roupi par mwan avek demars ki STC in konmanse pour enport rapid antigen test kits. Sa i bann tes ki endike sir plas kot tes pe fer si en dimoun i kapab annan viris COVID-19. STC in fer vini en kargezon sa bann tes pour 2 mwan, sa lo baz ki Minister Lasante i servi an mwayenn 25 000 tes par mwan. Depite Sef Egzekitif STC, David Jean-Baptiste, in fer resorti ki lenportasyon sa bann tes pou lo en baz kontinyel, depandan lo bezwen pour asire ki napa en mank. E letan gouvernman ti apros nou pour demann nou si nou pa kapab ede pour fer ki nou ava redwir en pe sa kou ki zot pas atraver pour fer vini sa bann rapid antigen test kits, nou ti servi nou lavantaz ki nou annan konman en konpannyen ki en kantite suppliers, pour nou link up avek nou bann supplier overseas e gete dan ki fason nou kapab ede pour anmenn sa bann rapid antigen test kits Sesel a en kou en pe pli meyer marse. E nou kapab dir sa legzersis in fruitful, akoz nou pe kapab fer gouvernman save apepre 800 000 roupi par mwan zis lo lenportasyon rapid antigen test kits. Sa bann tes pe vann avek bann lakonpannyen e lorganizasyon ki'n ganny laprouvasyon Minister Lasante pour fer li, sa akoz i neseser annan en zofisye kalifye ki kapab fer sa bann tes. Bann lakonpannyen ou lorganizasyon i al sers sa bann kits kot seksyon Marketing and Sales kot STC menm. I annan en kantite lorganizasyon ki'n ganny kontak avek nou. Mon pa pou kapab nonm spesifikman sa bann non a bann lorganizasyon, me selman mon kapab dir ou i annan apepre trwa lorganizasyon prominan dan Sesel ki'n apros nou e ki nou'n fini delivre zot test kits kot zot. Enn sa tes i kout 69 roupi. Dan sa bwat selman i annan 25 tes, e savedir sa bwat li menm li ou kapab pey li pour apepre 1700 roupi, mon krwar i tonbe, 1725 roupi. Apard redwir kou lo gouvernman, fer bann tes kont COVID dan landrwa travay pou san dout anmenn en soulazman lo resours, sirtou resours imen kot Minister Lasante. Tyermenn Lasosyasyon Dimoun ki dan biznes lenportasyon e lavant transpor, Gilbert Lebon, i dir menm si gouvernman in tir sa logmantasyon tanporer 25% taks lo lenportasyon loto, sa pa ekspekte fer pri loto desann, akoz i ankor annan lezot fakter ki pe afekte sa biznes. Sa taks ti vin an fors le 1er Zanvye lannen pase e depi konmansman sa lannen sa taks in aboli. Zeneralman, dimoun i aste en transpor pour fasilit zot deplasman. I annan ki servi sa transpor pour fer biznes avek e osi pour delivre zot bann servis. Lamazorite sa bann transpor i enporte par bann dimoun ki dan biznes enportasyon e lavant transpor. I osi annan endividi ki enport zot transpor zot menm. Depi Zanvye lannen pase, 2021, gouvernman ti'n enpoz en excise tax tanporer 25% lo lenportasyon sak loto e apartir le 1er Zanvye sa lannen, 2022, in tir sa taks. Sa i pa ti premye mezir ki ti ganny entrodwir, avan sa ti annan en moratorium an zeneral lo lenportasyon transpor. Motor vehicle i en lendistri basically ki depans en ta foreign exchange akoz i en, kapab dir, high value goods ki nou pa prodwir isi, ki i met en bon pe stress lo la availability foreign exchange dan pei. Gouvernman, avek konsiltasyon avek lendistri, i ti endike pour dir sa pou tanporer e in onor son komitman e in retir sa mezir. Chairman Lasosyasyon Dimoun ki dan biznes lenportasyon e lavant transpor, Gilbert Lebon, in byen akeyir desizyon gouvernman pour tir sa logmantasyon 25% dan taks lo lenportasyon loto. An Avril 2020, gouvernman ti met en ban konplet lo lenportasyon loto. So sa ban ti ale ziska Desanm 2020. Answit apre, gouvernman ti entrodwir sa increase dan duty par 25% lo, sirtou bann, lo tou loto ti mete. Apre nou ti kapab negosye ek gouvernman pour fer zot tir lo commercial vehicle, savedir lo bann pick-up, bann kamyon ki ti ganny servi pour biznes. Vitman apre zot in fer desann. Me selman lo loto pasaze la, zot ti dir nou selman zot pe atann lekonomi kapab stabilize pour zot kapab tire. E nou welcome zot ki zot in gard zot promes pour kapab tir sa taks ki zot ti dir nou pour tanporer. Me selman i pa en perk, nou'n tourn parey 2019. Me si pa ti'n ariv sa, nou, bokou lakonpannyen ti pou'n bezwen fermen. Me malgre sa, Msye Lebon in dir ki annan lezot fakter ankor ki pe afekte sa biznes, ki pou kontinyen fer ki pri transpor i reste o. Nou annan trwa problenm prezan ki kanmenm sa taks in sorti, ki nou pe vwar nou fer fas avek. Enn i problenm semiconductors. Semiconductors i bann pyes elektronik, i bann pti pyes elektronik ki zot servi pour fer microchip, ki fer tou bann pyes elektronik dan en loto. Factory pe tarde lo kote production, i pe osi ogmant kou prodiksyon loto. Apre, an zeneral, i annan problenm supply chain ki'n ganny koze par pandemik, kot pyes, kot i pe ganny fer, i annan production delays, e tousala i en problenm. Selman pli gro problenm ki nou pe an fas avek i freight pour le moman. Nou'n vwar ki container cost sorti bann pei partou, Lazi espesyalman, in plis ki double. En container ki ti petet 4000 dolar, i prezan ariv 8500, 10 000, 11 000, 12 000 dolar, depandan ki pei i sorti. Sa bann pri anmenn loto par lao sa threshold ki Seselwa ti'n form dan zot mantalman, en affordability bracket, parey si ou annan en pti loto, ou konnen pour dir dan 300 000, si ou annan en loto en pe pli premium, i dan 500 000, si ou annan en loto luxury, i 800 000 an montan. So, nou ti annan sa bann konsep, in sanze prezan akoz sa bann loto prezan pe depas sa bann threshold. E nou krwar pour dir pou annan en lefe lo lavant loto, akoz loto i vin pli ser, e pa bokou dimoun ki pou kapab afford aste loto ki zot anvi. So, definitivman, i pou annan en lenpak lo lavant loto pour nou. Me selman menm, nou krwar pour dir at least nou kapab konmans vann loto ankor, ki pou ed nou kapab survive, pey nou staff, pey nou rent, et cetera. Lapolis in ranmas lekor en zonm pe flote dan sa ki paret en lak apele Dan Sours, dan distrik Baie Lazare, an alan ver Bougainville. Lapolis i dir dan en kominike ki sa ti lekor Danny Barak, ki annan 39 an e sorti Bougainville, e ti ganny raporte manke yer par son fanmir. Zofisye lapolis ti vwar son lekor 7 er ozordi bomaten, letan zot ti ape rod li. Zot pe fer lanket lo son lanmor. Sa bann portre ti ganny tire Dimans par sa dimoun ki'n anvoy nou letan i ti al vizit sa landrwa. E osi, lapolis pe konsey manm piblik pour pa al fer lamars oubyen hike dan bwa avek sa move kondisyon letan e move vizibilite. Sa lavertisman i vin apre ki en fanmir trwa dimoun ki ti'n al fer hike dan bwa Anse Forbin yer pa ti retrouv semen pour retournen. Lapolis i dir ki en group solda ti bezwen entervenir yer tar dan lannwit pour al rod zot. Nou pas lo en lot size aprezan. Anviron 20 zenn, sirtou bann zenn garson La Digue, in ganny loportinite pour familyariz zot an plis avek ladans bale sa semenn. Sa atraver bann latelye ki'n fasilite par danser profesyonnel Britanik, Cheval Dynott, ki pe vizit Sesel pour premye fwa. Sa formasyon in organize par zournalis Patrick Muirhead an partenarya avek Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar e lezot sponsor. Cheval Dynott, pandan serten sesyon ladans ki ti pe fer avek bann zenn kot lotel La Digue Island Lodge sa semenn. Lamazorite bann partisipan ti bann zenn garson Digwa, apard en sel fiy e detrwa danser eksperyanse parmi en enstrikter sorti Mahé. Bann partisipan ki ti aze ant 7 an a 33 an. Pour Cheval, 36 an, li i dir ti ganny entrodwir avek ladans bale ver 6 an, 7 an. In ganny formen par Lekol Bale Royal e pandan en ventenn lannen in travay pour Lakonpannyen Bale Nasyonal Angle. Pour lamazorite bann partisipan, sa ti zot premye lentrodiksyon avek bale. Actually, Patrick Muirhead sort of gave me an idea to come over here because he said there was an island here, La Digue, was full of boys that really like to do dancing, but of course they might think it's a little bit girly or something. So he was like, "Why don't you come along and work over here?" He worked with me when I was a young boy, some of the same age as some of the boys I was working with. And I have always said when I stop dancing, I want to give back. So it was a perfect synergy. This was them doing it for the first time. I was showing them a little video of it and they were like, "Wow." So even the older students were like now saying, "Sir, I'm going to do ballet class at least once a week now because you learn it, you get a different strength." For me, that was so nice to hear. Cheval i dir in deza dans pour larenn e lafanmir rwayal e in ganny bokou rekonnet pour sa ladans. Bale in osi anmenn li dan plizyer performans atraver lemonn. I dir ki son pli gran lodyans ti 13,000 spektater dan Arena di Verona an Itali. I started dance through a project called the Chance to Dance scheme. It was a collaboration between the Royal Ballet and Dance Theatre of Harlem, and it was to get children from diverse backgrounds into ballet. So they came round my school when I was 6, 7 years old. They were just giving us little ballet steps, which some of us had never seen before. And of course, with dance, you have to see, like, the leg proportions and whether it's gonna work, the rigorous training is gonna work. And they offered me 2 years free dance training. I didn't know it was an audition. So if I didn't go into school that day, I probably wouldn't be here now because they only came in that one day. Was it a dream or accidental? It was definitely an accident. It wasn't something that I wanted to do. And then now it's been my passion. I've been doing it for over 20 years. I annan anviron 2 an depi ki'n pran son retret dan son travay avek Lakonpannyen Bale Nasyonal Angle. Not fully retired, but retired from a company because I wanted to be able to do what I want to do and also give back as much as I can, because I think that is so important. My main goal is to introduce dance to the young ones, but also I want to have a foot outside of dance too, because I feel if you stay within it, you're not learning anything else. You're regurgitating what they taught you in the past. So I want to do a little bit of acting and stuff like that to try and incorporate it more. Ladans bale e lezot talan Msye Dynott i parmi bann size ki'n diskit avek Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, Mer Lavil, Msye David Andre. I osi ekspekte rankontre lezot personalite lokal, sirtou dan domenn kiltir. Nou pe diskite e vwar posibilite pour nou annan en swivi ki kanmenm annan en lefe. E enn bann keksoz ki'n propoze se ki nou, i kapab organize ansanm avek Lenstiti Kiltir, avek lezot dimoun, lezot partener, pour kapab anmenn en latroup isi pour fer en spektak. Akoz letan ou fer en spektak, sa spektak i pour popilasyon, e bann zenn ki enplike osi Sesel, zot santi zot bokou pli konekte avek sa. E anmenmtan, i en keksoz ki kapab ankouraz dimoun pour konpran e pour bann ki pa'n zanmen petet mazinen pour dir, be, konnen sa en keksoz enteresan, mon ti a kontan mon zanfan, oubyen menm bann zenn menm, pour zot enplik zot dan sa kalite disiplin, i ava en keksoz ki ava sisit sa lentere e sa lanvi pour fer bann zenn partisip dan bann aktivite koumsa. E sa son rezilta, se pour fer sir ki nou annan en sosyete ki bokou vin pli aktiv, pli sen, e tir bann zenn dan bann move lenfliyans. Byensir, Msye Dynott in profite pour aprann enn de mouvman ladans lokal, enkli moutya ki aprezan ganny rekonnet konman enn bann patrimwann mondyal. I like your local dance. They got me to do it, and apparently I was all right. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm e pas en bon kontinyasyon lasware.